Emir-Asan Muslimovnıñ qorantası Qırımğa birinciler sırasında avdet olğanlardan biridir. Usta 43 yıldan berli Saq şeerinde yaşay. Sanatqa sevgisi ta balalıqta peyda oldı. Birinci eserini o 10 yaşında ağaçtan yasadı. O vaqıttan berli ağaç onıñ sevimli malzemesi olıp qaldı. Tamam bu al kelecekte zenaat seçüvinde sebep oldı. Usta içün çeşit bediy ve tehnik usullar ve çeşit malzemeler ile çalışmaq meraqlıdır. Ressamnıñ evinde er şey onıñ qolları ile yapılğan. Emir-Asan ağa 20 yıldan ziyade intarsiya, yani mozaika degen eski oyma usullardan birinen oğraşa. Bu çeşit tekstura ile ağaçtan parça örnekler tasvir etilüvi. Sadece aytsaq, fanerada yapılğan pazl. Сначала нужно этот... Birinciden ağaç üstünde resim çezile. Er şey ayrı-ayrı 2-3 millimetrik parçalarğa kesile. Bu tehnikada suniy boya olmağanı quvandıra. Boyalar bu tereklerniñ çeşitleri. Технике нравится, что Böyle kibi bir eserge bir aydan ziyade vaqıt kete. Meselâ, "Asker qız" adlı resimni usta çeşit 164 ağaç elementinden yarattı. Bundan ğayrı Emir-Asan bey rutariy ile oğraşa. Başqa sözlernen bu landşaft tizilişte kütük ve terek dalları ile qullanuvıdır. Leyhamıznıñ qaramanı ayta ki, böyle kibi eserni yaratmaq qolay, çünki biz böyle malzemelerge er kün rastkelemiz, tek hayal etmek qala. Обыкновенный корень дерева, который... Bu terekniñ tamırı, men onı taptım. Mında menim fikirime köre eki qarğa tasvir etile. Bazen işten soñ evge kelgende garaj yanında men çeşit tamırlar, pıtaqlar tapam. Olarnı menim tanışlarım maña ketireler, çünki menim merağımı bileler. Kollektsiyanıñ ayrı yerinde deve quşnıñ yımırta qabuğından yasalğan eserler yerleşe. Bu oyma tehnika başqalardan farq ete, çünki bu malzeme Qıtay farforı ile teñdir. Onen çalışmaq içün bormaşna qullanmaq, mahsus frezalar satın almaq kerek. Bu aveslik ucuz degil, dep ayta usta. Emir-Asan bey yımırta qabuğından yapılğan birinci eseri aqqında tarif etti. O özen incisi ve boyuncaq ile bezetilgen. Страх был, конечно, очень большой. O parçalamasın dep pek qorqa edim. Qol qaltırmasın dep keskende nefes almayıp çalışmaq kerek, çünki bor maşnası bir daqqada 4-5 biñ kere aylana. Tecribeli ustanıñ qollarında çeşit malzeme canlana. Onıñ ellerinde er şey yañıdan yaşap başlay. Bu qabaqtan yasalğan aqquş, terek tamırdan savusqan ya da aqqayınden yasalğan afrikalı qabilede qullanılğan maska. Emir-Asan ağanıñ ustalığı ve istidatı sıñırsızdır. O em de bediy fotoresim ile oğraşa. Bu ayvanlar, tabiat ve balalarnen ana-babalarnıñ meraqlı resimleri. Ustanıñ ömür arqadaşı Elmaz Muslimova ömür arqadaşına er bir işte qol tuta. O episi teşkiliy işler ile oğraşa. Onıñ altın elleri bar dey. Любитель, конечно, заниматься еще. Ömür arqadaşım bostanlıq ve bağçamanlıq ile oğraşmağa pek seve, em de terekler saçması ile. Pek istidatlı insandır. Menim aqayım olğanına pek quvanam ve teşekkürler bildirem. В моей жизни. Usta deve quş yımırtası qabuğından yaratılğan eserleri ile ayırılmağa istemey, kelecek nesiline qaldırmağa niyet ete. Emir-Asan ağa öz tecribesi ile paylaşmağa istey. Lâkin bu iş qıyın, paalı olğanı içün istegenler az. Böyle eserler Qırımnıñ ve Rusiyeniñ çeşit müzeylerinde bulunmaqta. Emir-Asan Muslimov çeşit yarışlarda qazanğan fahriy yarlıqlar ve sertifikatlarnıñ saibi. Ayşe Şulakova, Ruslan Hahlov, Millet içün.